Arkanor zobinor kissú hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hás gorí onorá hotágan furasta gorí fúni zaiba, aññí tarfore kissú hotá hoiyúm. Alingir zibá asé ibá ki hoódde onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bái, galali no gorí no bái. Tor báiyor mui maijjé no maram, tor bái onó dini ólibo to, tor bái tui, tor báiyor mari félai de, mari félai de yián no né. Tuáñra zon akkuwa zakka lain mari sudur sudur gal baijjó né, behazor gal baijjó né, ki zane man fua wala sip fori zargói. Tuáñra tui e nador óile akkuwa zakka online ma no hoiyó, te nili bade te bade hoiyó. No maitti mari félaiye zogara diyan kella hode. Zibon ot itará Mogor ikka thani homon no mui. Oi ikan homon Moge honuk musolmane na mari félai de nai. Ar gine dóille motto zogara de mari félai di. Itará honikkare mariyo no bole zogara no di. Tar zaga ma tar ejji. Tuáñra akkuwa zakka óile tuáñra dukko tori deba goi de aró tuáñ. Ar na so asu asu no, jumush ose kono demak ase zeno ni, demak estemal gorí ar babi so na. Ar tuáñra suluk no, tuáñra ehelas niyot sam no, tolla bái. Bezar no. Alingir onorá fúinno, aññí fúinni, onorá buzí faijjó né kissú. Hás gorí Alingir báiye hoódde ki, onorá honó hálot mazé midiyar mazé sede bede no goijjó, bái bolla saf ói zaibói. Onorá buzónor manúic óiye dé óile bái bolla saf no fán gorí onorá midiyar mazé asu asu no goijjó, ibá baáre bade goijjó. Hé thík asé, Alingir bái onor hotá manilam. Onorá faijja tiya ettafak essú lói gorí báiyoré gosá di faijjó. Onorá Mog bagir át mazé de onek gosá de félaiye already. Gosá diyó de hísabe onorá faijja tiya ettafak essú lói gorí báibaré súraibolla kucíc goró, báibaré eri dibolla kucíc goró. Uggúa mujahitor bái, uggúa Rohingya bái, uggúa Islam dórmo mane de éngila uggúa báiyoré onorá gosá di faijjó, onorá sailé súrai faró. Tóile onorá súrai di faijjó dé óile onorá uggúa bála manúic de yián Rohingya tiyaye buzíbo, ar añára fottí zon zone buzím. Hás gorí onoré please request gorómor, añára Rohingyar torfóttu one báibaré dóri diyó, ar báibaré one súraibolla kucíc goró, ar súrai faijjó dé óile one ekkán dhoóñr aijor faiba, onor ekkán nam óibo. Tóile añára Rohingyar torfóttu one ziín goijjó bekkín maf ói zaibói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video beci beci gorí share gorí do, Alingir bái foijjonto foóñsa.